Vaste comme le monde avec ses arbres, son ciel, son soleil, ses villages, ses montagnes, voici la vie. Se pourrait-il qu'il en existe une autre, plus subtile, qui fasse de temps à autre des signes, une vie qui prenne les formes les plus inattendues pour nous appeler à l'aventure, au risque, à la découverte de l'autre face des choses, une vie qui se déguise constamment pour nous surprendre. Cette autre vie, la voici enfermée dans une petite boîte roulante. Regardez-la s'avancer vers les villages sous un de ses masques favoris. C'est le théâtre qui s'en vient à la rencontre des hommes, puisque les hommes l'ont oublié. Avec ses défroques, ses battants, ses panières à malice, son piège à grimaces, ses casseroles, ses feux, son cercle de magie, il se glisse pour tenter l'impossible. L'insolite est là. Quelque chose a bougé. Les moins méfiants, les plus petits, se laissent conquérir. Il faut bien prêter main forte à ce qui vient d'ailleurs, à qui parle d'autre chose que de cette face du vrai où l'on s'ennuie un peu. Les maisons elles-mêmes se prêtent au jeu, offrent leurs murs, leur ombre, leurs meubles qui attendaient. Le théâtre s'en empare et s'apprête à cet affrontement si périlleux, à cet inégal combat entre la vie et le rêve, entre l'apparence et la racine des choses. Les battleurs ont pour secret de refaire le monde avec rien. Un geste, un signe, un mot. Étrange pari. Il faut étonner, surprendre, charmer, se travestir, épouser le futile pour atteindre l'essentiel. Dentelle, phare, crêpée, perruque, chacun s'en les dit ou se transforme. Le mensonge fait un pacte avec l'évidence. Les vrais métiers, les actions simples s'en viennent servir la gratuité d'un soir, s'allier à la poussière des fantasias, à la mauvaise colle des moustaches. L'instant approche où il faut descendre vers l'autre monde, celui du rôle. Le corps est athée, les mots réappris. Chaque être épie par où il peut entrer pour réussir la métamorphose. On charge la hotte, le fardeau d'un corps nouveau. La tentative est magique. Trois coups résonnent qui avertissent du passage. Le temps réel est aboli, de nouvelles lois vont régir les hommes. Princes, bergères, vieillards, harlequins,
Tout le vieil arsenal de la grandeur, du rire, du clin d'œil, du ridicule, du rêve, entrent en vainqueur. Tu as l'insolence, fripon, de t'engager sans le consentement de ton père. Tu as envie d'être battu, hein? Et le troisième, aussitôt repartant. Et le troisième aussi, j'y repars à l'instant. Il passe, vient, repasse, et toujours, de plus belle, me fait à chaque fois révérence nouvelle. Et moi, qui tous et tout fixement regardais... Salamalek et ruse, complot, rencontre, la vie s'apprend, s'annonce sous une lumière nouvelle, se vérifie aussi. Et il donnera son consentement à rompre ce mariage. Pourvu que vous lui donniez de l'argent. Je veux vous écrire, et je suis bien en peine par où je m'y prendrai. J'ai des pensées que je désirerais que vous sussiez, mais je ne sais comment faire pour vous les dire, et je me défie de mes paroles. Comme je commence à connaître qu'on m'a toujours tenu dans l'ignorance, j'ai peur de mettre quelque chose qui ne soit pas... C'est soi-même qu'on guette, au fond. Le vrai dialogue surgit derrière ces êtres privés de contradicteurs naturels. Et je dis que c'est bien quand il faut, et je réprimande quand il faut. Rose et doré. Qu'est-ce qu'il dit? Que la pluie de cette nuit a été comme de l'or pour la terre après ces longs jours de chaleur. Qu'est-ce qu'il dit? Qu'il fait bon labourer. Qu'est-ce qu'il dit encore? Qu'il fait beau. Qu'il y a encore 2 heures avant midi. On s'apitoie, on juge, on triche. On chipe de loin la magie pour ne pas en être victime, mais l'avoir vue quand même. Quelques privilégiés semblent honorer l'invitation. Une lueur étrange, une attention confiante plus fine. Il suffirait de peu de choses pour que se réalise ce grand silence qui nous assure de l'union parfaite de la terre et du ciel. Mais on se méfie de cette facilité d'un soir ou d'une seconde. Consolation, il n'y a que toi qui gagne à cela. Je n'y perds pas. Avant notre connaissance, votre dot valait mieux que vous. À présent, vous valez mieux que votre dot. Allons, saute, marquis! Tout est si fragile, si fugace, si mal connu. On les voit déjà partir, ces faux prophètes du bonheur. Et l'on reste là partagé entre l'espoir et la déception, entre l'idéal et la capitulation. C'est ma fille! Cette déchirure est insupportable. On fait du bruit comme pour chasser ces êtres et les remercier à la fois. L'autre monde salue, pour se soumettre ou prolonger encore l'union. Un rappel, des rappels, quel fantôme rappelle-t-on? Toute cette guirlande est si fantasque, si lointaine déjà, qu'elle rejoint presque le vide. Le théâtre, de soir en soir, comme un roi mendiant, s'essaie ainsi à être reconnu. Quand il nous quitte, il emporte sa folle patience, son fabuleux espoir de ravir l'être et l'incertitude de son utilité.